El Jordi no l'entenc de res, això malament. Jordi. De res? No, perquè no dius organitzar, llengua... No pot ser això, vull dir, al final una cosa hauria d'estar agrupada allò. Bueno, doncs que estic treballant tu Si tu som, Jordi. No, clar que no Si som. veia la nina, És que ara te'l faig. a veure... Sur les toits du l'hôtel où j'ai vu avec toi que j'attends à venir, mon ami. No pot ser, no. Escolta'm una cosa, tu et quedes amb ell, fa una mica de pantalla, una mica de pantalla que comparts. Ja ho sé que és tu sol, però tu ets una persona generosa, no importa que el Marc estigui aquí i visqui una mica d'aquesta idea, de l'alegria de l'escenari. Deixa'm una mica, Si em molesta, No, està bé. Saps quina cançó és? Sí. Molt bé, saps de què va? Fa 2 anys que la canto. Bueno, a veure si és veritat. Des savants avertis par la pluie et le vent, montés en toute la fin du monde, le jardin commentier en terre émouvant, les amis, les aveux, les savants, il y a des gens affolés, à la ronde, c'est alors que nos têtes à la même le serre, on tourne subito, tu souris. El sol i la lluna, el soleil i la luna. Aquestes alçades de la pel·lícula, què vol dir un entrevolanche? La lunella, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil, rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là, et le soleil l'attend.